Tšau! Minä olen Martti ja tänään olen minä siinä koos. Kaisaka. Mitmes kordi me juba videot teemme? Ma ei tea. Päris mitmes kordi vaan. Kaisal on praegu siin sünnipäev. Ma loodan, et see video jõuab. Mitte sünnipäev? Mis sul siis on? Mul oli pidu ära, aga mul on kolmapäeva sünnipäev. Meie hakkame tegema sellist asja. Ja nüüd on teises keeles. Teises keeles. Kas oskad seda keelt lugeda? Ei. Kuidas me seda küll nüüd siis teeme siin, kui me ei oskane neid instruktsioone lugeda? Ma oskan, aga me saame ju pilte vaadata. Jah, piltide järgi vaatame ja teeme. No siin on, pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. Jah. Täpselt. Olen selle pakki juba lahti teinud. Siit seest tuleb välja vaatamikene väga ilus pakend. See pakend tuleb hoida korralikult lahti, sest et siin saab sellest ehitada veel niisuguse aluse siia. Me teeme, mis need on? Sõõrikud on ju? Jah. Sõõrikud teeme. Mulle maitsevad sõõrikud. Mulle maitsevad ka sõõrikud. Need on õudsad head. Jam-jam. Vaatame, mis asjad meil siin sees on. Vaatame. Siit saame seda lahti. Aga! Opadi, no vaata, siin on mingi kausike. Lusikas ka. Lusikas! Vaata, lusikas. Mis asja see on? See on selleks, et sa saaksid siit neid, ilmselt seda glasuuri panna. Paned sa sisse, siis pressid siit seda glasuuri läbi. Glasuur, mulle maitse. Glasuur on jam-jam. Glasuur on muidugi jam-jam. Ükskord, kui ja me emmega seda piparkooke tegime, siis ma sala ja võtsin selle glasuuri selle ja pigistasin endale suhu sala ja... Mina sulle ikkan need suured kausid siit küljest ära. See on siis nüükkene tillukene asjakene, millega me siis seda skupime siit niimoodi siia selle sisse panen seal vee. Juba sa oled lahti, oot, ma pean ka kiiresti lõikama hakkama. Vaata siis sina pakki pealt, mis me esimesena peame tegema. Esimene otsik kõige... See, kus on väike kausike. Ja siis paned sinna vett. See kollase, jah? Jah. See kollane on vanilli. Vanilli! Jam, jam! Ma vaatasin ühe teisest YouTube videost, kuidas seda tehakse. Sa oskad teha siis seda? Ma tegelikult oskan, ma juba tegin väikest kodutööd. Nüüd me peame, sa pead panema vett nii palju, et see vesi oleks siit täpselt selle ääre täis. Ja sellega tõstad siit vett niimoodi siia, niimoodi, et see oleks sinna täis, vaata ääre täis. Üks läheb veel. Valmis. Vaatame hästi natu on veel vaja. Hästi väike. See ei saa midagi praegu siia. Ma proovin ka ühe panna. See ei ole päris suur. Nii. Ja nüüd võtame vanili. Võtan sest nüüd. Kallame kõik ära või? Jah, kõik kallame ära sinna. Aita. Aitan sind, jah. Selleks, et me niimoodi võtta niimoodi. Rahutame nüüd. Ma sul käed pehtud on ikka? Jah. Mina pesin ka enam just käed ära. Ma käsin veetse, siis ma pesin ära. Ma pesin ka, käsin all pesemas või praegus käsi. Nuusuta. Nii jälle. Ole kõik ära. Oot, rahulikult ära nüüd üle ääre kalla. Hästi rahulikult, Kaisa. Vaata. Näeb päris siis võrdu. Okei, kas sa tahan, ma aitan sinna natuke või? Ei ole vaja. Ei ole vaja. Aga vaata, et sa rohkem üle ära ei mille. Sa pead nüüd natukene kokku suruma vaata. Siin tuleb ilmselt varsti ja tuleb käed appi võtta. See on päris raske läheb välja. See ei ole üldse nii kerge, nagu siin välja põnud. Pane need asjad sisse ja kõik on ka valmis on ju. Ma mõtlesin üli kerge, kui hoopis üli raske. Õudne. Päris korralik... Lüga. Ma lähen nappudega, hakkan seda mudima siit niimoodi. Kõik on kaua nüüd. Hulle. Kui palju suhkrut seal on? Ma nüüd sellega siin niimoodi võtan. Mudin seda palliks sinna kõik suureks. See on nii palju suhkrut on seal sees. On või? Joo. Proovi seda. Ma saasin natuke liiga palju maha, aga ei saa seda. Mõtle, kui nüüd natuke jääb puudu selles siin. See suhkrust. Siis me teeme siin seda pallikeseks niimoodi. Palli. Palli. Lumepall. Lumepall, mis me siin peame sellega tegema? Paneme siia sisse. Paneme siia sisse, jah. Aga me peame tegema selle 2 võrdseks tükkiks, nagu ma näen siin võtta. Jah, see näeb selline välja. Junne. Noh. Näed, selline junne näeb välja. Junju. Juumes junju. Tõen pooleks on ju? Jaa. Ja nüüd proovi sa sinna sellesse valitada. Nüüd tõen nüüd paljiks. Nagu plastiline. Jaa, aga nüüd pane see sinna sisse. Nii, suru sinna vormise. See näeb välja nagu tšokolaat. Aga see ongi tšokolaat. Tšokolaat! See on tšokolaat! Niivisi.
nüüd me peame niimoodi, haa, vaata. Oh. Aga selle paneme nüüd siia valmis ära vaata. Näeb päris ilust oli välja ju. Joo. Nii, nüüd me teeme ühe ringi kujuse ka, nii? Jaa. Näe, vaata. Aga ma teen ise. Teed ise, teed ise. No. Vaata, et sa hästi kõvasti vastu seda põhja suurud sinna. Nii. Vapadi, vaata. Ma panin siia. Vaata, siia panin, okei, okay, sorry, annandaks. Sa oleks pidanud natukene kõvemini, vaata, siit sulub hästi natuke, ei, aga polulu. Jaa, aga see on väga suur. Masju! Aga mis asja see on? See on mingi sprinkles. Mis asja see sprinkles on? I don't know. I don't know. Lää! Lää! Pane nüüd see vett täis jälle, sama peal. Sama peal... Nii. Nii, üks veel. Nii. Jaa, tubli. Ma vastan meil pärast alle viia. Nikola. Kanna selle sisse. Tšokolaadu. Aga vaata nüüd hästi rahulikult ära, see siis üle see laua peale laevane. See on täpselt sama. Jah, ma samal ajal koristan siin, sest alati kui sa teed süüa, siis tuleb alati enda järgi ära ka koristada. Jah. Yeah. No, nüüd, kas sa seda natuke üle või? Natuke ainult. Mm, ojoo, ei ole hästi ettevaatlik. Me sõime sala ja suhkurt, eks ju? Mina olen sul midagi lubanud teha. Ma siis nüüd lähen käpud pidi sisse. Nii muud moodi ei saa siin. Siin tuleb just nagu vanajalik, kui tuleb nüüd käpud pidi... No vanasti ei olnud lusikad ja neid olemas. Pidi käpudega põlved, mõlemad põlved. Siin on siit ja siit. Mingi neli kohta on katki. Aga pulmadeks paraneb ära. Mida sul pulmad tulevad siis? Lõpet ära. Oleme jälle saanud selle... Üks pruuniks palliks oleme teinud selle? Jaa! Nükkene pruuna! Junna! Seda palju nagu päris junna! Näe, nüüd pruun junna on! Ja selle pruuni junni teeme nüüd ka nüüd kaheksan, jah? Jaa! Niimoodi! Okei, okay, ära peaks välja võtta, panen enda ma ka! Vaata, kui hästi oma tuli välja! Vaata, sa tubli, sa oled väga tubli! Niimisi! 3, 2, 1 minuut! Oh, näed, see tuli välja! See tuli ka välja! Ma põhjus seda peab panema, seda vett. See vesi peab see peal hoopis. Kui palju seda vett peab panema? Ühe selle karbikese täie. Muud, see on nagu... No päris maasikas. Jaa, keemia! Aga võtta sealt üks kausi täis seda. Terve suur kausi täis. Niimoodi, ja nüüd pane see sisse. Roosa. Roosa on küll suur, jah. Nämm. Pagan. Pidad ise filmida, ma segan ise. Okei. Siin tuleb, kui siin on, vaad, siin oli põhjas kästi palju. Õudselt palju. Õudselt palju. Mille see mina arvas siis praegust ära siin? See. Teeme selle hästi niisuguse klassikalise, vaata see on nagu siin ülevalt pealt on niimoodi. Ma nüüd paneme seda siia peale. Ma arvan, et sinul tulevad palju paremini välja. Mul ei tule üldse välja vaata. Klassikaline on ka ilusad. Ma ajan kõik sassi jälle, ma juba sõin kõik valmis. Nii visi. Nüüd hästi messi on see, jah. Mille sa sinna siis nüüd teed? Ma teen selle pruuni. Selle pruuni, ümmärkus, jah. Kohe näed, Kaisa on nice soost. Kõik Kaisa näevad palju ilusamad välja. No nüüd sa vaata, kui ilus see välja näeb. Oh, see on nii magus! Näed, sinine vanilli. Ma teeme sellega. Vaad, see on palju pedena või jõukene. Keeruline on seda niimoodi siin panna, et see niimoodi siin püsiks on. Ise võite ju. Vaad, näed, ma tõmmasin nüüd siin kõik selle siia alla selle äärele. Nüüd ma teen hästi pisikese selle siin. Ja siis selle peal saab seda teha. Vaad, sa tegid selle peal. Näe, juba tule. Siin on veel natuke ikka.
mul ei ole üldse see kokkamine lihtne siin midagi. Muidu ei ole lihtsalt kokata. Ongi nii või? Jah. Arvad, sa oskad paremini või? No, natukene. Mul see on päris ilus. Ma pudistan juba neid. Aga sa pudistad siin? Oot, ära kõik need ära pudistad. Oot, vaata, mis siin on. Siin on... See on nendele kajale panen seda. Mida on näpuga. Oled juba kõigile pannud siia peale asju? Jah. Palun natuke veel. Ma tahaks siia natuke rohkem nüüd panna, vaata. Siis on magusam. Oodata natukene, Matu käib ühes kus ära. Täna on nagu kõige parim päev. Me rääkisime rotsuga. Rääkisid rotsuga või? Niimisi. Utsad, ja. Vaata. Väga ilusad tulid välja. Sa arvad, et sa teeksid teist korda veel sellist asja? Joo, ma tahan veel suuremat teha. Ma mõtlen veel suuremat komplekti. Mul on ehkki paar komplekti veel. Aga mida, mis meil teha? Ehkki kolmapäeva teeme minu sünnipäeva peo nagu päris peo. Siis teeme nendest asjadest kõikidest süüa kõigile või? Joo! Mul ei ole nii palju neid. Aga lõpetame ka isäkki video ära. Oo, nupudi! Kalli! Kalli! Nii siis, meie näeme nagu ikka järgmine reede. Auf Wiedersehen, tschüss! Kui te ei ole veel näinud, et Kaisa minu videos on käinud, siis siia paremale poole klikkides sinna video peale. Näete te meie eelmest videot, mis me tegime Kaisaga, vastasime küsimustele. Meie neid videosid on siin veel, kus me igasugused pulle Kaisaga teeme. Jah. Vot. Kolmapäeval on ka see, mul on sünnipäev. Praegust on sul sünnipäev. See video läheb üles siis, kui sul sünnipäev on. Yeah. Vot. Ja nagu ikka, followge mind Instagramis, Snapchatis. Snapchatis näete ka, mis ma vaikselt teen. Facebookis minge pange ka like. Võtsige ülesse Marti Hallik, leiate mu kindlasti ülesse. Mul on väga hea meel, et oled saatud mulle pilte. Võite neid sinna ka mulle Facebooki saata. Kas seda näidata südate? Näitame südate. Niimoodi. Okei, tšau! Bye bye!